Men Oraylıq mákan puqaralar jıyınına Turaman tárepinen biriktirilgen Máhálle yordamchi agenti Ibragimova Dilfuza bolaman. Házirgi kúnde bankimiz tárepinen jumıssız puqaralardıń bántligin támiyinlew hám de puqaralardı tadbirkorlıqqa tartıw maqsetinde bankimiz tárepinen bir neshe túrdegi kredit produkciyaların usınıs etedi. Bunda kredit alıwshı ózin-ózi bántlep, sociallıq salıq tólep, bizlerden kreditlerdi alsa boladı. 25 million, 50 millionǵa shekem biznesniń maqsetin kreditin alamız. Bunda puqaralar ózin-ózi bántlep, ijtimoiy salıq tólep, 36 ayǵa shekem 25% tólew menen 25 millionǵa shekem pullardı alıp, ózleriniń biznesin, isbilermenlik iskerligin alsa boladı. Keyingi produkciyamız Mahalla loyihası dep ataladı. 48 ayǵa shekem múddette beriledi. Bunda imtiyazlı dáwir mawjud emes. Bunda tek talap etiletini banktiń ámeldegi skoring talaplarına juwap beriw kerek. 50 millionǵa shekem alıp, ózleriniń loyihaların, tiginshilik, parrandachilik, limon hám xızmet kórsetiw, sawda tarawlarına ózleriniń bántlese boladı.